mugenzi ugomba wemera ibintu byose twaharaniye imyaka 20 yose iheze bije hanze ku mugaragaro ntuzanya n'umugabo we wafashe kubera iki kandi ugacutuma umwana wabo nyene bekuye kuvuga wirageza ko ujya mwana wawe wamurungitse hariya none nk'uwabonye cyangwa wewe ababonye agacabana mwene wabo ko uzi neza ko basa umwana wanje agaca bimenya ko jewe nta muvyaye ngo je nugira gute ushaka kubona ibintu byose twapana umva ibintu byose twakoze byose imyaka 20 yose iheze byose umere hasi wa no biteye ugira byavuye kuri jewe utantahuye byose biri kuri wewe nta kuntu ukanagara ukaza gufata ukajyamana n'undi mugabo undetse urubwa jewe kuri ibyo rero sishobora kubyemera kandi sishobora no kubyihanganira jewe ndi umugabo muzima nyine urugo narakubwiye ko jewe mu gatanu cyo duhuriye ko bijya yari diri muko naho rukina yandi madiri yose kwe udashaka kuntahura amadiri nyina na y'ubuzima na yaza ubuzima butubukubeshejeho naje bukambeshaho ugira na madiri y'ubunyebwa ni na madiri yo kurinda umwana wanje jewe kugira ntihazo habe hagera igihe ujya mwana azohura na mwene wabo bacimenyekana ko araba hasa ariko wewe byose ubona wabimenye byose uyoshingumishije hanze mbiza nakubwiye ahubwo icyo ngiye gukora ijyambwa ngiye kuyifyonda bihere kandi ruke aho ushaka nakariho kubona mwicaye ibintu bindi biri icya twakoze nyuma y'imyaka 20 kigwa kitugaruke Amani ngomba kumenya ukuri ndarusha no guhangayika ukuri bivuga ukuri shayi reka tumanze bakire Rime kabiri Amani ndakumena ubwo Amani ndamena umutwe wawe Amani Amani ndakumena ubwo Rime kabiri Umizana kubarira ukuri urazi cyo na mukozi wanje narakureze neza nico tumashaka ukuri ukuri jewe si tensi besha kuko nkeneye gukiza gato kiwanje n'akamutori wanje vuga rero ushaka gusema n'ubu ubizana kubarira ujya mutama wafashe ujya yitwa Sami ujya niwe yivye ihasa ryawe aranitwara ariko kwa mabuja ariwe mama wawe uko niko kuri kwanje we ni kuri uko niko kuri kwanje ntuzirishe Amani yavuga kuri Amani kuri ndamasa mije wafashe niwe yibyasa ryawe araritwara uko kuma bitanga uko niko kuri ko muma muncanga ujya n'igisuma yibye mwene wacu ukuri narakumena ukuri narakumena nuko nyene nagusumbaho amanje avuga ukuri avuga ibyo ntazi ukabesha ukuri bakubikira ukuri nuko nyene manje avuga ukuri ukuri nuko nyene yakubesha uvuga ibyo ntazi ibyo namenye n'ibyo nyene ibyo wakirofasha ntamudukinisha ukuri nuko nababariye Pasko twova ngaha tubamenya imitwe mwese tuhamenya amanja ariko ushobora
Amalia ikinyoma kimara umunsi ikimara umwaka uzokumena umutwe jenyene Saminiwe yiti hasa ryawe ujya gutama n'umugesera umugesera ujya gutama no kumva Imana yatwaye umwana wa Mambuki bamuzi wita kubarire we uyu munsi uzasora kumugisha oya najeho kumureka kumvugisha uzotwishyura nakubwira na mwene wacu ndakubwira ko ibanga ucece kubivuga babibwiye iki we bari kucawe je bakasiga ubushenzi Amalia kwike mubwiye ibyo mana we Amalia nta nkeka Shahira arabica ukumva ca bafata nk'aho aribo bakoze amakosa aribo bivye babivye ukoze amakosa Amalia ukoze amakosa muze umviriza kubwire wirengagize muze umviriza ndakwinginze wirengagize ibyo yagukoreye byose ugende uhagarike Shahira arica abavyeyi biwe ndakwinginze bamubwiye yuko abavyeyi biwe ari ahubwo batwite twebwe abana ndakwinginze nukuri bahagarike naho nabivye abana sinkeneye ko babica abana ni wakoze iryo bara nibo babwiye ivyo bintu yuko aho akaba ariwe yabibabwiye ngiye kumusororera yagize neza cyane ngiye kumusororera arabica reka gukora amaraso tugire kubatwara abana no kubica iri kwibuka ko Zarina ari mugenzi wanje kandi sinifuza yuko apfa uriko urankenza sana ahubwo rero nabamene ahubwo abici baveho burundu ndonka amasayo abikwanje mviriza ntidukora amaraso twarakoze ikibi cyo kubatwara abana ngabaniriza induraho ngiye gusororera Amalia yagize neza igikorwa yakoze ikiza cyane kirashimishije Shahira bica abavyeyi biwe none niyabica nabigenza gute none fasha nabica ariko kubera ko wakoze ikintu nkakijya urashobora guhindura dosi uko wabimbwiye ukaca uhindura nyine ukamenya byawe we mana yanjye we ujya urakomeye neza mu mutwe rumwe cyane kweli ndumwica niko ntarakwica ndakuretse imyaka ingana numiwe kubona wacu uhindura urumva ngo wamwibye urumva ngo ni mama nasoni wambwiye gute wewe urashobora guhindura kweli urantera ubwoba ujya mukobwa kubera ko uri umunyarusaku we kuko utagira ibanga utagira aho ubika kubera ko uri umunyarusaku utagira ibanga utagira aho ubika umuntu akubwira ibintu ndabwiye ko ari ibanga urimenye ritumena umutwe ugaca tukabibwira bajya basaza b'abahungu sindakabati byarananiye kwihangana kuko cyari ikintu gikomeye ndakibwira Anje none yaje bakubwira ubihiga kwiga amenye yuko ujya bari kumwe atari umwana wo ngaho abimenye bimungura iki bimufashe abimenye iyo umusheri wavuka oya urisema urisutwa bavuga ngo gahanga wishe niki ngo nishwe nubwo abagabo nozo kuca akarimi kawe wewe wa mukobwa utisubiyeko hiyo ngeso uzoribana hano ivyo rero wavuze ubona ko ari byo byiza rero hofuma basinaje nagiye mvuga ukuri none wowe waje kuvuga ibinyoma ugiye navuga kujya wewe wasiga ari mutema twari gufuma dupfira ukuri basi urapfawe je haragera ko ngo urumva ngo si we urahindurira dosi wihindura ku aho nayihindura sister nayihindura tukisagatwe utagira ubwenge kuri ubusa nk'ibiharo n'uburebure bw'ubusabusa ntacyo bumaze ntashobora kugira ubwenge bwo kwiyongera mu mutwe ngene gasi ngene kameze umengo rakagugu katabona ibibazo turimo katabona ubuzima turimo aho bagiye kuvuga ndakabati uragiye kumanda ubone akazi kamuzu hariya kumenda umuyaye w'abantu hariya none ari byo ushaka nkora iki nibyo nshaka ego
sinakora ku bwawe ubwicanyi bwose burimo ibyo ushaka n'akazi n'ubwicanyi Sha. kuko ubona ukwicisha ego abantu kweri ngukora ineza ikagukorako ineza ndiko ndagukorera uriko uranyishura kutagira indero oya my sister nawe icyo wakoze sico wari aho kuba wabera kunyita mukuru wawe mutazara kunyita mukuru wawe urashaka kureka ndababaye ko natwaravukanye mvukana n'ikigugu nka wewe kagira ubwenge ntacyo kazima navuze ukuri imana izi ko nagenda wumviriza ndakubwire aho usaka hari n'inkinzo bigira ikomora umuntu hagize ikizoba bivuye kuri ibi bintu uze wimbe wigira icyo uzokora uze ufate ishashe yogeranye impuzu zawe nijya varize nakuguriye ntuzikure ngaha uze ufate ishashe ya rango ushiremo impuzu zawe zose umenye ibintu uje ruguru ntacyo ugende kwa so hariya umenye iyo wangari ariko umenye nawe ukagira ubwenge ariko nawe umenye ikibi uri ukorera abantu nishe umuntu nawe imana izokikwishutse ano mutagira indero ngene gashibaguzwa shimba rubebe y'umukobwa epu mzee mwe mwigira inzoka ngaho imbere y'iwanjye ukuri kose nakumenya ntumbwira ngo ugende umwana wanjye kumbe nimwe mwibye ihasa ryanjye mwahembeye ababyeyi banje bagiye kwibaruka bibaruka byatubwira ko turi babiri turi amahasa muca mw'ibihasa ry'iwanjye yabihindukije mu majambo ndabica mwese uko muri babiri ntibishoboka mw'ibihasa ry'iwanjye jewe ukuri kose nakumenya nze ndakwica we wamubwiye ndakumena umutwe n'umugabo we ndamumena umutwe murashobora kumbesha jewe uyo ni nyoko niwe yagutwaye amezi namubyeyi mfise ngaha impande y'iwanjye kugira ndabibemeze amezi 9 nze ngoma ndabisha niwicesu nibikisubira inyuma aba n'ababyeyi bawe wamwumva we mtama we wangendani aba n'ababyeyi bawe wangendaniye we ushaka kwica ababyeyi bawe era kuri we avushira hasi shira hasi murekure ushaka kwica ababyeyi Murekure. ushaka kwica ababyeyi ashenu vutu usashe hasi mwe agenda you murekure haguruka avushira haguruka amahoro haguruka shayiri nachuma haguruka avushira ashina nimwicane nimwicane murekure you aba n'ababyeyi bawe wamwumva ibyo nisema nakwica ababyeyi bawe nakwica ababyeyi bawe aba n'ababyeyi bakubyaye bakubarutse wa mwana we muyomba mureke tugende barekeye ibi n'ibivume by'Imana tugende ndabamenya imitwe mwe ndabasangura imitwe mwe abicanye mu gutinya inkoho rero ababyeyi ari ababyeyi bawe bamushenzi tugende babiri ibi ni biki aribusha ibi ni biki wamubonye turasa no.